Dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay hintay isala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo,
umuna itentay ti kapiyana iti maysa ken maysa intay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama biyayat ken imbag na. Siraragsak tayo akan kataan ti Apo. Siraragsak tayo nga agdayaw ti Apo. Siraragsak tayo nga agrukbab ti Apo. Siraragsak tayo nga yaman ti Apo. Siraragsak tayo amang pasambay ti Apo. Siraragsak tayo amang itanog ti Apo. Siraragsak tayo amang idirti ti Apo. Siraragsak tayo nga yaman ti Apo. Iti daytoy asan tamisa intay awaten ti bagi ken darana itultuloy tayo nga ibaga kenkuana o Dios Apo agyaman kam kenka. Siraragsak tayo amang pasambay ti Apo. Siraragsak tayo amang itanog ti Apo. Siraragsak tayo amang idirti ti Apo. Siraragsak tayo nga yaman ti Apo. Siraragsak tayo nga yaman ti Dios Ama, ti Dios Anak, ti Dios Espiritu Santo. Amen. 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 Pasangbayen tay natanok nga Apo. Pasangbayen tay natanok nga Apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo nagasat nga aldaw kada kam nga
ken